Nayraqata arunt'asiñ munt jilanaka, qhanakiya. Casi paqallqu provinciawa reconstituis jila. Uka paqallqu reconstituirxa, q'ala chhaqarataxipi saräwixiwa, aka yaqha markaru, y yaqhipanakaw kilasirïkaw sarnaqaskapta, hermano. Ukhamasa, janiw inakïkapti, sino que luraptamawa demanda Corte Internacional ukaru. Ukatxa yatxiwa, hermano. Porque en realidad, uywamp yapump qamasirinakaxa, janiw en cuenta tomataxit, uka wali llaki. Inclusive, aka pä partido uchixa, izquierdapas, derechapas, pachpakiw jilint. Jilanaka, chiqpach uywamp yapump qamasirinakaxa, janiw amuyusktanti. Janiw kunankat yatisktanti. Ina ukhamak escalerat aka 200 mar sirutan, hermano. 200 maras, jichha, 200 maranak janipin yapump uywamp qamasir jilanaka amuyusktanti. Hermano, jichha uraxa. Jan amuyastan, jani hasta aka pä partido aymar jilat kullakanaka kamachapxaspasa, kañawa jak'achasinchi jilanakaxa. Jak'achasiñpasa elegispa mä partido, pero na sañ munt, amt'añ munt, hermano. Jiwas respetasiñatakixa, pusi acta lurt'asiñapa, acta de asamblea, ukxaruxa acta de constitución, ukxaruxa acta de elección y posesión. Ukaw, hermano, ukaw primer requisitox, entonces, qawqha provincias reconstituisi, qawqha jilanakas aymar kullakanakatxa jichha pueblos indígenas ukat jachaski, ukawa, hermano, tantachasiñapa, mä tantachasimi lurt'ani, electasqani mä presidente. Ukaw jilanak, porque jichhaxa mä qawqhanis elegixapxi, wali t'aqanuqtatan ukaw jan walkiti, hermano. Janiw t'aqanuqtañpäkiti, entonces, ukhamarakiwa, hermano, yatipxañpawa aka yapump uywamp lurasirinakax, hermano, qullqi aruskit, qullqi aruskit, jil. Mira, España q'al tuksuwixist, qullqi jaqsiwarawirakist, hasta mit'antakiw Cerro Potosí maq'supxi, ukhamaraki jichhaxa, mira, San Cristóbal maq'suskapxi, pero janiw ukaru mä centavo jiwasar churkistut, hermano, janiw gusktanti, janis derechonïksti ukham, pero jiwasan derecho juk'amp suma, a ver, kunat jiwasawa 30.000 maranita, ¿no? 30 años de vida tenemos los pueblos indígenas, hermano. Ukxarusti sañ muntwa, hermanos, amuyusxapxañäni y lurt'asipxañäni asambleanak. Inapiniwa, kuna, ejecutivo departamental, ejecutivo provincial, utjaski janiw arskiti jiwas derechosat, porque jiwas derecho utji, hermano, internacionalmente, Convenio 169, Declaración de Naciones Unidas sobre Derechos Pueblos Indígenas, con 46 artículos que nos favorecen, hermano, a nosotros. Ahora, y quisiera preguntar, hermano, ¿qué artículos, qué leyes y cuántos derechos recibe, hermano, la organización sindical? Y la organización es para los trabajadores, para los que perciben salario, para los que reciben beneficios sociales. Ukatakiw qullq mayt'asiñapa, hermano, para los que tienen beneficio, qullqi trabajadoranatak. Pero jiwasti janiw trabajadores, somos pueblo, hermano, con identidad, con cultura, con derecho, con leyes y todo. Entonces, kuna asxanis utjkiti, hermano, ukatwa uk yat'awita, entonces, ukhamarakiw arunt katuqasipsa taqpach jilanaka, utjiw aka radiot parlirinakaxa, ukhamarak yaqha radionakat parlaski, entonces, ukanakaxa machasxañäni, mayar sartxapxañäni, jilat. Vale. Sintiw yuspagarsma, jilata. Waliki, waliki, arusiskima kunati pachax mäkiw sarant'awayxi, ¿no? Sí. Yaqha, a ver, kullakanakaru katuqt'araki. Waliki,